Oras ma di tasalukna, Oras na. muliate di tasalukna, manginang muliate di Tuhan. Boita pajupang di tunga-tunga ni Huriata. Jala upatan don hamima dari nami. Imaguar nami fikar dohar bilinton panggabean. Jala inang pangitubu boru manurung. Jala ami marhutama di Bagan Batu, jala di sido hami marhuria GKPI Bethesda Resort Bagan Batu. Dinalau gabi pandita praktek manang pandita GKPI adong 20 tahun di Baen masa fikaris manang praktek. Jala kami makubasi di fikar pertama ima pos kebaktian Simpang Bragas Resort Kota Pinang. Jala fikar paduahon kami makubasi di GKPI pos kebaktian Bengalon Kutai Timur Kalimantan Timur. Jala onmat naparpudi na terakhir pikar patuluhon di tengah-tengah ni Huriata GKPI Resort Padang Bulan Medan 1. Songonima wilalah hami amang inang tangyakon mahami asa margugo hami dinlao makobasi di tengah-tengah ni Huriata. Oras ma dihita saluhna. Oras. Tabigima marede kurama.
Lao manomu jamita marede hita siam dukede nomor 170 ayat sada tabatulu sahatu ayat opat. Damini di batana sumurung sian salhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Damang dainang dohot sudi tahiakan aposo bulung. Naro di parminggot ta nama mestahon haluaut ta di bagasan sadarion. Hatani di batana gabi jamita dihita. Imanatar surat di Evangelium Lukas bidualu amuka masian ayat 20 onom rodi tolu pulusia. Hatani debata Evangelium Lukas bidualu ayat 20 onom rodi tolu pulusia. Marlayar nasida tuluat Gadara todokon niluat Galilea. Asadung terdarat ibana dapot sama sada halak isini hutai partod di nahodar. Nunga nania lelengna dang olo be marabit jala dang olo be mian di jabu di aka perbada ado ibana. Alai disi di ida Jesus mangangguhi ibana manukap di jolona jala gogo maswarana madok marhuwa hotuau Jesus anak ni debata nasuntibul welek-helek ko unang ahu arsahi. Ay didokon Jesus dotod di nahodari ruar sian jolmay. Nunga jot-jot disoroi ibana. Gabi diratei jala dibiakon hala ibana laho mangaramoti. Alay dirapu ito di ido aka ihoti.
jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Yesus ma ibana. Ay ise goarmo. Gabi didokma loksado goarhu. Ay torop do todi na jahat sorang tu ibana. Laos dielelek na sida ibana, unang dipaksa na sida turun tu banuatoro. Alay, adong madisi dirobeani, babi sa punguan na balga na majapali. Gabi dipangido, asa dilowas na sida mamongoti akai, jadi diuloy ma. Gabi ruar matod dinajahati siya jolmai, dibongoti ma akababii, jadi marburma nasa punguan babii siyan rura tu tao, laos matemogap. Alay, dung diida akaparmahani na masai, mapur sumana sida, dibaritahom may dihuta dohot di akaladang, gabi ruar manasida marnida naung masai, didapotom ma Jesus, jadi jupang nasida mahala na jahati, marabit jala marroha, pudul dilabung pak ni Jesus, jadi hatahutam ma nasida. Alay akan namarnida saido, pabuahon satu nasida, pangalahon ni hamamalum na sinorangan ni akatod di nahodari. Jadi dielek-helek sa luhut pangisi niluat humaliang gadara maibana, asa sumurut siyan nasida. Ay biyahato situtudo nasida, laos bongot tuparao maibana lau mulak. Dielek-helek kalak na tinadikon nito di najahatido ibana, naing donganan na ibana niyan. Alay, di palao do ibana, nin nama, muli mahotu jabum, pajojor masaluhut na binahin ni debatatu ho. Jadi lao do ibana, dibaritahom madisadok hutahi, nasa na binahin ni Jesus tu ibana. Ido hatana. Damang dainang, na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, dohot sudi tahiyak kanaposo bulung, narap marlas ni roha hita di bagasan tikyon, ala pajupak kita dohot debata marhite-hite hatana, dohot huriana, dohot di sude tahe akka na uli na pinasahat na di bagasan guluta. Nunga tajaha jala tapayihud-ihud, hata ni debata jamita di hita na sinura ni si Lukas na patubegehon jala patuduhot tu hita sada peristiwa namasa. Sada berita namasa taringot tu sahalak dang dipabuag warna. Alai masa matu ibana sada hamaolon. Sada namangihot dirina songgop tod dinahodar alani gabi marasing maibana. Dang songon nasomal be. Dang songon ibana be ibana. Alai gabi asing ma. Alanido didok dang marabit. Ay molo di akka tradisi siyan akka pada narobi sa tutikyon molo didok abit ido lahu patadahon hadirion ni sahala jolma. Abit naido alani molo dang marabit dohonon nama naso adong be hadirion na. Dang be adong be argana. Dang adong be lau rupani si patuduon ni ibana tumanang isebe ay so taretong be ibada. Ido makana jok tabigi rupani mulo adong jolma adok kinad di ibana gabi swadong be manang na adong nama satu ibana hagoram majo misalnya sada bagas dang adong be di ibana hola dido ibana ibana itaboto na adong ibana bah holan abi na didagikon nama natinggalin na lapatan na saliling disido pe abi na adong do pe ibana. Jadi molo dang isibe abina, dang marabi be ibana, dang adong be, dang taretong be ibana. Ido nanaing dohonon na alan i. Alan i nunga pujung be ibana. Dang adong be argana, jala radang adong be mangingo ibana. Jala daktar patuduhos sabe diri na tumanang tuise, ay swadong be na manangihon ibana. Ido ubayin na say holan na di perbedaan ibana. Say holan na di kuburan, dang mula be tujabu. Ay dang adong be argana di bagasan, ngulu na di hasianganon. Alani i marhite jamita di bagasat sadarion, naeng tubu masuku-suku siani. Bohado tutu di panggulmitan di parnguluanon.
Adong do ngulu na sotar pature ni debata. Adong do dosa na soboi sesahon ni debata. Adong do sahit na soboi pamalumon ni debata. Adong do tihas na soboi payason ni debata. Ido na naing dohonon na tuita. Ay nakpe barita masa taringot sa halak duli-duli yon na dihuta gadarai. Alay na madok tuhita na boy do masa si songonot di tonga-tonga ni ngoluta. Jalag torop, jalag godang do hita. Gabi mago hadiriota, dakta tada bedirita, dang mangula behita hobar na somal na ikut taulahon siyan hadiriota, ala tarihot. Manang na ala na madabu hita tu pangujunan, ala na madabu hita tu dosa, ala na pinasiak-siak ni portibi hita, manang ala ni gudang akaparukilon na masa di bagasang ngoluta. Ala ni i naing marnida hita di sude akapanggulmitan ni ngoluta. Ido ubahin na unok ni turpukon ima di sukun Jesus isedo goarna. Isedo gowarna dido imana loksado gowarho namadok godang dakolasada godang akatot dinahodari na mangiho ibana godang akaparsoalan na mangiho ibana jala loksa ngolo di hata Indonesia didok may legion patuduhon ima harajaon manang huwaso manang na akapar hata di bagasan parporangan nama martudu-tudu tu halak Rom. Hati-hai halak Rom do menguasai sude akasaluhut Israel. Dohok sude halak Yahudi. Alani naik patuduhon adong namangihot hami. Adong namang mangago hami. Adong napatuduhon gogo tu hami. Adong napatuduhon gogo tu ahu. Alani dang margogo biau. Dang huboto be manang aha. Alani gabilok sama goarhu. Dang diboto be suak songonido na jot masa dihita ali amang dohot inang au padita pulo aruan hiadok nungah hian yanau merjamita tu huriat taon alai tung atik lupa hamu kubata daw mau sediriku ido guarhu pulo marga aruan jadi marga aruan doau halak Batak nakpe diwerek kamu songo kalak barat hati iya jadi au padita di huriata di huriah KBP nuaing angulama di Siatar gabi songon salak pangajari manang dosen di Sekolah Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar. Jadi saya Siatar 200 on. Lasro aku mernidahamu. Biasanya saya ulan nabotari do dia werjemita di bain. Manang naborngin. HP umuli do HP aka naro ariano kape. Ngama tu HP saya heran nak boru pe bereng kamu. Ai bade pe kamu inaraku do. Rupani. Ya kuripu naking Qur'ina nama redde. HP saya uripu do aka anak buru nama tu bang rupani atas songoni rupani kat bah songon hiba malakon naraku rupani jadi inata warna welminawan buru Simamora Debata Raja wanita tercantik di dunia iya jadi kami tinggal di Pematang Siantar di kompleks STT AKBP rap dohot anak konami dua hian jadi ngati lahau kami sehali saya ada nama tinggal buah baju nami Jehuda Partahi Aruan ngadi surgu ibana aledak pola buai jadi dukot di surga ibana gabe nyan marsak dorohanami dimulana ya lam leling lam binereng mak bah saya masih paida do HP akan aporsiai duk sahak belakana tu hasonangani atau saliling di portibio kami ala di surga do HP do pak hasonangani do perdalanata jadi hamu pe amangina KP tuk mo HP borak ni parukilet ton waing tung gabe HP guartan waing do pak hasonangani do perdalanata amen doko kamu jo tu habirang dok tu siamuni do pak hasonangat do HP perdalanata tahun namu jo doko kamu jo iya dah dopak hasorangat do HP hita nah. Ada napa dua namar guar si Jedit Partogi Aruan met dope marumur 5 tahun dope bana jadi na bulan Mei dope bana ulang tahun sugari so sebelum bulan Mei ya roto som marjamita sugari so sebelum bulan Mei ya roto som marjamita dangok ko do hamu sudah ulang tahun nai alaya lang bulan Juni bawa non tahun na Ramadan bulan Juni tahun 2020 no mingo tamu ma ulang tahun may mana pa onopon jadi atik boy hamurwan no tu Siatar bulan Mei tahun 2020 bau nang lupa hamu mabuah kado ati tasawani ma jadi masa otik pertinadaan sia kami rupani damang dohok dainang tato rusoma hatani turpuk tahun
Alani i molo di pardalanan ni parnguluan, olo do sipata gudang mangihot tita. Dakpolan yan iktor gabi-gabi ritik. Alay, sato nga ritik, mungkin do. Alanido uben na, ngason na stresa ubah. Lau maju hita, hiling nindarupani. Itu kan? Hiling merdaldalan, asa mago streson. Songon na so jolma behulyala bah. Jala adong do tong gudang jolma, dang diboto bihadirion na alang nga sude mamering iba na songonod do pangalahon ni. Janu dui, kasomal do halabatak, manang hati has na gabilaw sido guarna. Oh, ay marga ho tahe, margaon. Isi bapak mo niyan, bah, ay parmabukido, ito rin na. Jadi pola parmabukido diingot, dang diboto be sa guarnon. Jadi iba na may napatadaw diri, dang iboto jol mamanang ise, iko kola parmabukido sa tada. Parjuji ido, songonoddo, jadi gok akadosa mangihot tita. Suak songoni dang dingolo ni rumah tangga. Ulo di batadaw diri na dang barani be iba na patadaw manang ise iba na. Ay ngay boto jol mamanang ise, nasiring na merbadai don. Na ditinggal ni suami na idon, na disirakoni doon, na songonod doon, na pogosi doon, na somaranakoni doon, na soarong ido pahupunion, ido terus mangiho sudia kaparnguluat ta. Alani i, gabi soporseya behita, tu hadiriot ta. Gabi lupa hita, ise do hita. Ido ubahan na diturpukta sa darion, dipahingot Tuhan Yesus, ise do guarmu. Toho, dang diboto iba na ise guarna. Alani saha dotok suku-suku nito hita namang dainang di bagasa sa tikyon. Alani berek kamu majo tu siya mo do habirang muna. Suku kamu jo, ise do guarmo namu jo. Dia lucido? Dia lucido? Dia lucido namang dainang? Molotuk pe dia luci. Manukum mau tu hita sudah na torok dison. Adong do siya kita na mga lusi halak Kristen duaw. Adong do na mga lusi songoni? Adong do? Alani ido naing paingoton na tu hita. Ay nung nga adong guarta. Nung nga mati Tuhan Yesus tu hita. Nung nga di taon na hatsid asaro tu hita. Lausido na pinatudu na di bagasat turpukon. Tidak ada sesuatu pun yang bisa mengikat kita di dunia ini. Karena Allah begitu mengasihi kita. Ido uban na ro ibana marlayar tuluat gadara. Ro ibana sian Galilea. Hutan ada odo ia manginang. Jaladang marpardomuan itu halak Jahudi. Alai. Didalani ibana doi. Holan patuduhon asini rohana tuho dohot tuaw. Hido ubain na adong hatanya detai mulutaingot di dalani Yesus tano dohot laut. Tahi ni rohana ido ikosaw. Di dalani suakso dia roh Yesus ya banua gijang. Di taripari sude akan hatsid. Di taripari akan adangol. Di tahun akapartinaonon majupangi au dohot ho. Asa unang bedi ihot portibio kita. Asa unang besay tay ingot songonod dongoluku. Asa unang besay holan na hatsid. Natataoni, naberni, dohot na mangihot hitai. Asal unang be aka hatsid ni roha na adong dihita. Asa unang adong besude aka nahulom makukupi pikirata. Alay asa taida naung pinaluan ni debatado hita di sude panggulmitan ni ngoluta. Asa ido uban na disukon isedo guarmo. Laos ido barita nauli natuhita di bagasat tikyo. Alay tutu gudang do jolma ni narohana. Ayah habe harowa. Ay nga matuwa iba. Muluneng muba pe. Nga batuwa ho. Toy mak. Ni tao mahata ni sol mak. Ni tao masongoni. Ay buasa berang merminggu behuin ang ima dah. Kolak kamu majo. Tak tola piba mangida sol mahi. Buasa songoni nang ima dah. Ay songonodo nasib niba. Hamu majo. Tapi hari ini tidak. Tuhan mau bilang. Tidak ada sesuatu pun yang bisa mengikatmu yang tidak bisa dilepaskan oleh Allah.
Tidak ada sesuatu pun dosa yang terlalu besar yang pernah engkau kerjakan yang tidak bisa diampuni oleh Allah. Tidak ada sesuatu pun penyakit yang paling berat yang pernah menimpamu yang tidak bisa disembuhkan oleh Allah. Dan tidak ada satupun persoalan yang terlalu berat yang Allah tidak punya jalan keluarnya untuk kita. Ido nanang tapis tahun di bagasan mingguan. Ido nanang tarayahon. Ido nanang idahota jala tahanguluhon. Alandi i tayingot ma. Di minggu tinetati son naeng mamula rata pangatusiot tataringot ise do debata. Ise do Jesus, ise do tod di perbadia. Ibana do tutu si palua di hita. Ibana do tutu namangarukari sude akan namangihot hita. Alani ikobarani mahita ruar. Bangkit dari keterpurukan, bangkit dari masa lalu, bangkit dari sakit hati, bangkit dari dosa-dosa yang lama, bangkit dari stigma-stigma negatif, bangkit dari prasangka-prasangka yang jahat dan jelek dalam kehidupan kita. Alai gabe hehe mahita. Dan bila kita seperti itu, maka itu akan menjadi kesaksian bagi dunia ini. Ulau nauradui, daong. Kita akan mendapatkan tekanan dari Portibion. Asiat di mulana pe. Amadabu si polisi di dabu debatasi benua gicang. Alani saya terus do mau rauri. Mangalului ise si saraton na. Ise si turbingon na. Ise si haolon na. Asa adong dongan na mangalo Tuhani. Asa adong dongan na. Dang mamuji Tuhani. Asa adong dongan na dang makanguluhon ngolu na uli songon lomo ni rohani Tuhani. Ala ni ido mulu tabereng diturpuk taon. Di ida jolmai. Bah, nga marabi be ibana. Nga hudul be makatahatay doho Jesus. Bah, nga waras be ibana. Nga seha be ibana. Idahamu ma dang las rohani Portibii. Balik sa mabiar na sida. Balik sa gaor na sida. Balik sa didokot Tuhan Yesus. Muli maho. Ay biyahaton na sida marnida na masay. Ido damang dainang. Sepanjang kita orang Kristen berani menunjukkan kekristenan kita. Maka dunia ini memang tidak akan nyaman bersama dengan kita. Tapi jangan takut. Tetap berdiri di dalam kebenaran. Tetap berdiri bersama Tuhanmu. Alani ido. Di ujung niturpuk tai. Di boto ibana doi. Dang di halomohon akajol mau kape malu mau. Dang di halomohon akaportibio kape gabe ama nakariste nau. Dang di halomohon portibio kape gabe ina nakariste nau. Gabe naposo bulung nakaristen. Gabe parkarejo nakaristen. Anggolo mo rohani Portibion, nakpe karisten ibana, alay sarupa maniado Portibion, sarupa panako. Nakpe mahasiswa karisten ibana le sarupa maniado Portibion, sarupa mahasiswa na ulo mencontek. Nakpe ama na karisten ibana, sarupa maniado ama mana diso, ditaruho do istri na tu gareja, alay selomodo perohana marniria foto-foto ni aka anak borum na baga di handphone. Nakpeina na karisten ibana alay sarupa maniado ho kainay na di luaron say holan na pahata-hata dongan. Ido ang golomorohan ni Portibion. Tetapi tidak. Kalau kita betul-betul menyadari bahwa Kristus telah datang dan menyambut kita. Kristus telah datang untuk aku dan kamu. Maka kita harus berani menyaksikan bahwa I am a Christian. Karisten doau si ihuton Yesus. Jangan diboto ibana doi. Alanido hola bongo Yesus tu parao. Pitor dia do ibana. Dido ibana. Dohot mau mangihut toko. Manang natu dia pe. Alai dang dipaluas Yesus. Suwaksoni nang golut ta. Atong huihutom ma Jesus manang natu dia. Unang jo amang inang. Baru 20 tahun ari hananaik ni Tuhan Yesus tu surgo.
Alani unang jo pitori hutok kamu iba na tu surgo. Ate. Unang joda. Alay aha di do Tuhan Yesus. Mulak maho. Mulak maho jala pabua-bua ma akka naung pinatupan ni debata di bagasang ulu. Mulak maho jala barita ahom ma akka naung pinatupan ni debata di bagasang ulu. Atong dihita ido tong soso-soso di bagasak kita. Toho so kamu akka hala damang doho dainang naung senior di son. Ngagudang di dayhamu asom dohot sira ni perdalanan ni parmuluanon. Alai taida ma pangarabot yun ni dibatas satu tikyon. Alani mulak maho. Atoi ma akadongamu na marsak ala ni perdalanan ni rumah tangga. Atoi ma akadongamu na marsak ala ni pinagosa-gosa ni portibyon. Papos marohana, pabua-bua ma naung niulahon ni debata di bagasang ulum. Hamu akka ama, udang do pedong hata na tariho di luaran. Do matuna sida au pe songokodo na jolo. Alai di palua Tuhan Yesus. Atau mulak mahita. Jadi kita semua dipanggil untuk pulang ke rumah kita. Pulang ke tempat yang menyakiti kita. Pulang ke tempat yang membuat kita remuk. Pulang ke tempat yang membuat kita hancur. Pulang ke tempat yang membuat kita tidak berdaya. Di sima hita pabuah-buahon. Naung di pamalum Yesus hita. Naung di palua Yesus hita. Naung di pangulu Yesus hita. Ido ubay na di doktu bawawon. Mulak maho. Pabua-bua ma naung niulahon ni debatam tuho. Sekali lagi. Ido halak Kristen. Yang berani bersaksi. Menyaksikan apa yang telah Tuhan kerjakan di dalam hidupnya. Dang nataulahon. Bukan kita. Kekristenan bukan tentang saudara. Bukan tentang saya. Bukan tentang apa yang telah saudara lakukan. Bukan apa yang tentang saudara perbuat. Tapi Kristen adalah tentang Allah. Apa yang telah Allah kerjakan di dalam hidupmu. Apa yang telah Yesus kerjakan di dalam kehidupanmu. Ido si pabuah-buahon. Ido si pararaton. Ido si barita honoton. Asa mangulu mahita songon na hinalomohon ni debata. Ido ubay na digati gowarta. Ido ubay na dipasahat ibana gowarna na badia itu hita. Kristus do ibana dibahay magowarta Kristen. Jadi ahado Kristen di kuwarni Kristus do ina pinasahat tu hita. Secara harfiah Kristen artinya adalah Kristus kecil. Kristus na met-met. Alani orang Kristen harus hidup untuk menyaksikan Kristus. Patuduhon Kristus manang natu ICP, manang na di dia pe, manang AHP ulaonna. Maka pulanglah, kembalilah ke kehidupanmu. Jadilah pegawai yang Kristen. Jadi magabi partiga-tiga na Kristen. Gabi magabi pangajari na Kristen. Jadilah parsikola na Kristen. Jadi magabi ama na Kristen. Jadi magabi ina na Kristen. Bukan sekedar posisi lagi. Tetapi identitas kita adalah Kristen. Amin. Atong doko kamu jo tu habirang doho siya mumunay. Ay Kristus na me do hape hoen namu jo. Basongon nasusudido madokon, nasococok do bado. Hah? Doko kamu jo, cocok manang sococok dang urusan munay. Kristus do nang mate humakopiwana. Dok salilay, Kristus na me do pabihoy namo. Oleh karenanya, itulah yang harus ido nanay si patu-paut tadi bagasang nguluta. Alanida mang doho dainang, las marohata. Ay dangado kape nabuy mangihot hita. Waso ni Kristus
Alani molo nga matua pehita, unang bedako kamu ay daktar ulahon ay daong. Justru di bagasan hatuao tayo do, gabi ikot si tidangi Kristus. Daw maka holso-holso di portibion, kokolasada nama holso ni nama tua. Itu tahe, bodoh nama tua holsoan, boy, alekosada nama holsona. Songo bukwe detai, nama dok, kolasada nama holsoki. Unak tading haholongaki. Itu tahe dena. Holan sada nama holsoki unang tading haholongaki. Na tuau na pinalumehomi dohoti ikot tusurgo doi. Ikoni do holsota. Alani marbarita na uli mahita. Ahado barita na uli. Akanau pinatupa ni debata di bagasang ngoluta. Akanau niulahon ni debata di bagasang ngoluta. Ido si pabuabuahon. Jala ido si hanguluhonoton. Alani marlas ni roha mamahita mamestahon hanguluhonon. Mulak mahamu pabuah-buahamu ma. Naung niulahon ni debata di bagasan ngoluta. Amen. Martang yang mahita. Maulihate ma rohanami di hoa liamang pardinggan basa. Debata nami di bagasan Yesus Kristus. Dia sini rohami tutu ali Tuhan. Na setoktong paingotok kami. Tutudo ali Tuhan debata ala ni akapanggosabogosan di portibion. Ala ni gudang akan namasa di bagusang ngulu nami. Sipata gabi suutad dahami bediri nami. Sipata da kuboto be parangehon ngulu na iko si parangehon nami. Ala tarihot hami tu akan namasa di bagasang ngulu nami. Tarihot hami tu akan namangarsahi hami. Tarihot hami tu akadosa na kulahok kami akan nasailaon. Alai ipaingot ho hami ho ali Tuhan debata di bagasan parmingguan namion. Narodo ho ali Tuhan. Lau majupangi hami. Lau patuduhon holong mi. Jalalau spaingotok kami. Isedo goar nami. Tutu ali Tuhan debata. Aka anak dohot borum do hami. Nang nilehom mo do goar mo na badiyay gabi goar nami. Gabi halak Kristen hami di tonga-tonga di portibion. Asa margogo atok kami. Mangulahon na asing siya naniulahon di portibion. Asa margogo hami. Mangulahon na sosa robang dohot naniulahon ni portibion. Alay nasay toktong mangulahon lomo ni roham. Nasay toktong mangulahon hatam. Nasay toktong makanguluhon hatam. Di sude panggulmitan ni ngulo nami. At tong maulihate mi di huwalimang pardenggan basa. Alani say toktong mapasupaso kami. Tarlumobi huriamon ali Tuhan debata. Asa adong ingan nami manangihon hatami. Marsaor. Jala patuduhon holong ni roham. Di sude panggulmitan ni ngulo nami. Pasu-pasu makaruas ni huriam. Namadaw alani gosa-gosa di portibion. Jalalaos pargugoy mahami. Asa parsidohot hami majupagi na sida. Songoko na majupangi hami. Asarap malum hami. Asarap uli parnguluan nami. Asarap marlas ni roha hami. Alani pakokokmu di bagasan ngulu nami. Atong paborhat mahami mulak tu aka ulaw nami be. Tu aka posisi nami be. Tu akan nak pinasaha mi tu hami ali Tuhan debata. Asa disude hadirion nami i. Hati dakonon nami ma. Akan nau ni ulam di bagasan ngulu nami. Hati dakonon nami ma. Pabahenamu na balgay di bagasan ngulu nami. Asa marhitei raptaruli mahami. Di sabulon nito di nami. Hanguluan sa lileng-ilileng nga. Naung pinasahat mo tu akan naporsea diho. Mauliate madihualimang pardinggan basa. Mga sahon goar di Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ito di porbadia. Natarpuji rap dohot ho. Siyan mula ni mulana. Nuaeng rudi sa liling-ilileng na. Amen.
hata ni debata ojahan ni hapor siauta lauho pasahato peliata ima natar surat di buku Pesalmen bidu 110 sia ayat 100 walu. Saya halomohom ma ali jahuba kapelian puji-pujian ni pamangaku sian nasaroha jala ajar hotuau aka uhummu ido hatana. Ring Mahita Jongjong. Pasahat ma pelianta tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami, hodo muali nasa ulibasa na mauliutus. Dison, kupasahat hamido pelian hamalation nami tuho, say jalo jala pasu-pasu ma pelian namion, asa gabi dalan panidangion, parsauran, dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomoni roham, jala parsidohot parohon hara jaummu, holong hasitongan dohot hadamiommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa say toktong madok mauliate tuho, di bagasan goar ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata
manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di bano tongaon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Laos di bagasan partikianon tapasahat matiki tuaka PP GKPI asa ro mangaradi Mahmudu Jolo di sude damang dainang ruas ni huria dohot na poso bulung sabar majo ita satokin tatangihom majo epenglasi kursian akayana kota di bagasan tikion unang jo bitor mulak hita taha malatehom masude dengan dibasa ni debata tadda naktar pasu-pasu hita gabe parsidohot mahita habauran di pasu-pasu songonima.